Цепочкой тёмной тихо пойдём, мы пойдём с конём по полю вдвоём, мы пойдём с конём по полю вдвоём. Мы пойдём с конём по полю вдвоём, мы пойдём с конём по полю вдвоём. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ай, брусничный цвет, алый до рассвет, али есть то место, али его нет. Ай, брусничный цвет, алый до рассвет, али есть то место, али его нет. Будет добрый год хлеборобу, было всяко-всяко пройдёт. Пой, золотая рожь, пой, кудрявый лён, пой о том, как я в Россию влюблён. Пой, золотая рожь, пой, кудрявый лён. Мы идём с конём по полю вдвоём. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аԥсуа культура ашҭа. Уахатәи аҭыжьымҭа ныҳәатә ҭыжьымҭоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 81 шықәса аҵра иазкуп. Аҵак ду змоу ари амш ҳара ҳзы иаҳгәалаҳаршәоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афронтқәа рҟны иеибашьуаз ргәымшәара, рфырхаҵара, иара убас аибашьра ашьҭахьтәи рыԥсҭазаара зеиԥшраз. Иахьа ҳара аиааира ашәақәа рзыӡырҩра мацара акәӡам ҳзеизаз, ҳара еилаҳкаауеит урҭ ашәақәа рыла афырхацәа рҭоурыхқәа. Иахьа ҳартистцәа Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалахәыз рҭынхацәа ргәаладыршәоит. Ҳастудиаҿы асасцәаны иаҳҭоуп ашәаҳәаҩцәа Габниаԥҳа Саида, иара убас Цкәуаԥҳа Альдона, Черкезиаԥҳа Нана, Морозова Саша. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Раԥхьатәи азҵаара, Саида, бара бахь, иаҳзеиҭабҳәарц ҳҭахуп иара Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа бара бҭынхацәа рҟынтә иалахәыз дызусҭоу, насгьы дахьеибашьуаз, бара ибдыруа аҭоурых ҳзеиҭабҳәарц. Сара сан лабду, Иван Михаил-иԥа Далбаиа, далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Аибашьра ианалага амшқәа рзы аибашьра дцеит. Даԥылеит аиааира амш, Берлин даԥылеит. Нас иара убас аибашьра анеилга аамышьҭахь, 45 шықәсазы, уи аамышьҭахь иара деибашьуан аурыс-иапониатә еибашьраҿгьы, аҩныҟа дхынҳәит 59 шықәса рзы. Иара хәҩык ахшара драбын, хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аԥҳацәа. Еиҳараӡак шәара иҭоурых шәзеиҭазҳәо дызусҭада, еиҳа инарҵаулан, инарҭбаан издыруа? Ҳара нас уи, ари атема нас, хымԥада нас аҭаацәа, ҳара аинтерес ҳзаҵан ҳаныхәыҷыз ҳҭаацәа нас иаҳзеиҭарҳәон, ҳара ахәыҷқәа ҳара-ҳарагьы инеиҭаҳҳәоз, уара ишԥаудыруеи, уара ишԥауаҳа, убасгьы иҟоуп, хымԥада сгәаанагарала ахәыҷқәа ирдыруазароуп рҭоурых, рҭаацәа аибашьра иалахәыз атәы зегьы ҳара ҳхаҭақәагьы ҳхәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәалароуп. Избан акәзар, аҭоурых мыӡроуп, уи мыӡыртә еиԥш ҳара ҳауп иҟазҵаша. Иара аҭыԥла дахьеибашьуаз аҭыԥқәа урҭ акрыбдыруама? дахьақәшәаз. Ус, нас, иара аибашьра ианалага нахыс, аибашьра дыҟан иара, нас, уажәы аҭыԥқәа зегьы хаҭа-хаҭала, ус, аиаша шәасҳәап, ус исгәалашәаӡом, аха издыруеит, лыԥхала уеизгьы-уеизгьы аибашьра аамышьҭахь аҩныҟа дахыхынҳәыз, уи, нас, ҳамҭа дууп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ааи, шаҟаҩык аҩныҟа изымхынҳәыда, шаҟаҩык рыӡбахә иахьа уажәраанӡагьы еилкамкәа иҟада? Нас, шықәсқәак абри аиааира амш ҳанаԥыло аламҭала азыҳәан ҵыԥхгьы ус иҟан ахҭысқәак ирыԥшаақәаз ҿыц, нас, аҭаацәа ирыздырӡомызт уи шаҟа шықәса ҵеи, шәара шәазхәыц, аха, нас, аиаша азыҳәан насыԥ дуун аибашьра зегьы ахыганы, нас, иԥсадгьыл ахь дахьыгьежьыз, ара ишазгәашәҭаз еиԥш, иара аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара зеиԥшраз, уи хымԥада анырра ӷәӷәа унаҭоит, уа аибашьра ашымҭа уанҭагылоу, аԥсихологиа аганахьалагьы. Уи, ҳәарада, аха иара, нас, иԥсҭазаара имаҷымкәа ианиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, 87 шықәсанӡа, аибашьра ихганы инихига аамышьҭахь, 87 шықәсанӡа иԥсҭазаара аниҵеит. Иара аибашьра иалахәыз еиҳараӡак, нас, сара хаҭала сызхаану, зыԥсы ҭаны ҳзацәажәоз, ирцәыцәгьан, ирҭахӡамызт уи аҟара. Дара афырхаҵара, агәымшәара иаадырԥшуаз рҳәаӡомызт, абри хыҽхәараны ирыԥхьаӡон. Азыҳәан иаҳдыруа даараӡа имаҷуп. Ус, иара иҟынтә иакәымкәан, даҽа шьоук рыла, иҩызцәақәак, ма ҭоурыхла иара иимҳәаз агәымшәарақәа иааирԥшуаз, нас, атәы зҳәо информациа ҳәа акыр шәымоума? Ус иара актәи аҩаӡара амедал ианашьоуп. Ус аинформациа, аиашазы, уиаҟара ирацәаӡам, ишазгәоуҭаз еиԥш, аахра, аха уеизгьы-уеизгьы, нас, сара издыруеит, абас сара сан лабду аибашьра дшалахәыз, уигьы, нас, уигьы информациак аҳасабала, насгьы дахьыхынҳәыз, убригьы, нас, сгәаанагарала, информациак аҳасабала, нас, иҳамоу, иӡыз ртәы ҳҳәозар, абригьы иара дахьыхынҳәыз атәы ахьаҳдыруа, уигьы гәышьҭыхгоуп ҳара ҳзын ҳаназхәыцуа. Иара ахәыҷқәа ирзеиҭабҳәалома лассы-лассы? Ахәыҷқәа дара ашкол аҿы, нас, абри иаарту аурокқәа анымҩаԥырго, сҽазыҟасҵароуп, мама, абри аинформациа ибдыруеи, саҳ, сҽазыҟасҵароуп ҳәа, дара рхаҭа иазҿлымҳаны рҽазыҟарҵоит. Избан акәзар, ишысҳәаз еиԥш, ҳара ишрызнаҳго ауп нас ахәыҷқәа даргьы ишрызнеиуа. Саида, уажәы ҳаисырц ҳҭахуп бара бааӡамҭацәа, аибашьра иалиааз ашәақәа нарыгӡоит. Ҳазыӡырҩып, аиаша азыҳәан, аибашьра иалиааз ашәақәа даараӡа бзиа избо ҳрацәаҩуп. Азин ҳамоуп ирыцаҳҳәартә еиԥш. На позицию девушка провожала бойца. Тёмной ночью простилась на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренёк, на окошке на девичьем всё горел огонёк. Парня встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонёк? И подруга далёкая парню весточку шлёт, что любовь её девичья никогда не умрёт. Всё, что было задумано, то исполнится в срок. Не погаснет без времени золотой огонёк. И становится радостно на душе у бойца. От такого хорошего, от её письмеца. И врага ненавистного крепче бьёт паренёк. За советскую родину, за родной огонёк. И врага ненавистного крепче бьёт паренёк. За советскую родину, за родной огонёк. Очень часто в семьях хранятся не только награды, но и письма, треугольники, сложенные наспех, в которых боль, надежда и любовь. У меня вопрос к Александре Морозовой. Сохранились ли в вашей семье письма с фронта? Что вас поразило, когда вы их впервые прочитали? И расскажите о своём дедушке. Хәылабзиа. Хәылабзиа. Дедушка у меня родился в 24-м году. Я вот сейчас смотрю как раз фотографии вот вашей девочки, ваших тоже дедушек. Смотрю, тоже практически ровесники. Вот 22-й год, вот у меня 24-го года рождения. Моему дедушке было 20 лет, когда закончилась война в 45-м году, 21 год. Но, несмотря на это, он имел два ордена Славы в таком вот молодом возрасте и много других орденов. А дедушка не любил рассказывать о войне, вот насколько я помню, это вот и папа мой тоже очень редко с ним общался по поводу войны, ну, как-то, знаете, наверное, вот боль какая-то вот всё-таки присутствовала, естественно, какие-то воспоминания, нехотя всё это у него всегда было. Я помню вот, что даже когда я была маленькая, мы с дедушкой были на море, и я увидела впервые у него на спине, когда мы пошли с ним купаться, две огромные раны. Вот мой дедушка как раз, видите, сколько орденов. И две большие раны на спине у него было. Я спросила тогда: «Дедушка, а что это?» И он говорит: «Это так», он ушёл от ответа, как бы даже тогда вот даже не сказал мне, что это он во время войны получил два больших ранения. Каким он был в мирной жизни до войны? Чем увлекался? Как шутил? Что любил? Рассказом о ваших родителях. Дедушка вообще всегда был весёлым, добрым, хорошим. Ну как все наши дедушки, как все наши бабушки, да. Я дедушку, конечно, очень любила, и он родился и вырос, и прожил всю свою жизнь в Кишинёве, потому что... Он вернулся с войны? Он вернулся с войны, он умер только в 15-м году, ему было 91 год, в полной памяти, в полном сознании. Как бы у нас в семье была такая традиция, что каждое 9 мая, пока дедушка был жив, мы, значит, я ему звонила по скайпу, тогда был модный скайп, вот, и моё утро 9 мая вместе с дедушкой начиналось под песни. Ну, я его поздравляла, он говорит: «Давай попоём». И вот мы где-то часик-полтора, я ему пела. Он тоже любил петь, да? Очень, да, очень любил петь, он всегда плакал. А какие песни он любил? Ну и «Тёмную ночь», конечно, и «Катюшу». Мы все военные песни с ним пели. Он любил песни моего папы, конечно же. Папа ему много песен посвятил. Да, кстати, вот, отец Саши Морозовой — это известный человек, народный артист России, Молдовы, Украины Александр Морозов. И у нас даже есть видеоматериал, где он как раз рассказывает о дедушке. Буквально несколько слов. Давайте перейдём к экрану. Дорогие друзья, мой отец Сергей Ильич, ветеран Великой Отечественной войны, кавалер двух орденов Славы, впервые в мои детские годы рассказал мне о своих боевых подвигах. И его вся жизнь являлась для меня примером и вдохновением для написания огромного количества песен, посвящённые ветеранам и Великой Победе. От всей души поздравляю всех, кто ещё жив, всех ветеранов и весь наш народ с этим великим праздником. И обещаем никогда не отдать нашу победу никому. Продолжаем беседу. Да. А где ваш дедушка встречал День Победы? в Кишинёве, дома, к нему приходили его друзья-однополчане, ну, кто, конечно, был жив, они всегда собирались, накрывали стол, потому что вот я рассказывала, Ну, как это проходило? Они плакали, веселились. Вот вы говорите, они не рассказывали. Вы не присутствовали тогда? Ну, он же в Кишинёве жил, Раминочка, он же в Кишинёве. И я дедушку видела только летом иногда, или когда мы приезжали вот с папой в Кишинёв к родственникам, поэтому я же с ним не жила вот так вот, чтобы только Ну, помню. Папа и дедушка похожи, наверное, тем, что дедушка тоже любил петь, наверное, всё-таки это перешло от дедушки к папе. Это перешло от бабушки. У меня бабушка пела. Значит, у вас вся семья любит петь. У нас, да. Дедушка не пел, но дедушка очень любил музыку. Ну, конечно, ну, потому что он, на самом деле, папу повёл в музыкальное училище. Первый раз папе он подарил баян, на котором папа же, вот все привыкли, что он композитор, да, как бы вот играет. Сам он играл на музыкальных инструментах? Да, на баяне, на аккордеоне, и вот дедушка подарил ему, и вот с тех пор у папы, видимо, вот привилась вот эта вот музыкальная. А какая была жизнь послевоенная у дедушки? Чем он занимался? Дедушка возглавлял в Министерстве культуры, насколько я помню, что-то в архивах в Кишинёве. Но он был достаточно большим человеком в Кишинёве. Вот. Потом ушёл на пенсию. Я, насколько знаю, ваш отец посвятил вашему дедушке песню военную. Он не одну даже написал. У папы вот видео мы как раз посмотрели, где папа рассказывает, что он постоянно дедушке писал песни о войне. У него тоже была такая традиция, что папа практически каждое 9 мая старался приехать к дедушке, но уже особенно, когда он болел, уже совсем был в возрасте. И каждый раз, приезжая, он дарил ему песню, песню о войне. Есть «Вальс моего отца», то есть, ну, в интернете вот много есть песен, посвящённых именно, папа посвятил своему отцу. Называется она «Великий день», 9 мая, вот тоже есть видео. Я думаю, что мы послушаем, где поёт папа. Её исполняет из Кремлёвского дворца. Весенний день, великий день, все ордена свои надень. Не грома майского раскат, салюты празднично гремят. Под медь оркестров духовых, во славу павших и живых. В честь победителей солдат, в честь победителей солдат страна выходит на парад. Мы будем праздновать всегда, бессмертный подвиг вспоминая, день, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая, день, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая. Весенний день, счастливый миг. Так что ж ты плачешь, фронтовик? Клянёмся именем твоим, победу мы не отдадим. Издалека сияет нам день, неподвластный временам. Пускай столетия пролетят, пускай столетия пролетят, Россия выйдет на парад. Мы будем праздновать всегда, бессмертный подвиг вспоминая, день, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая, день, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая. День, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая. День, что сияет сквозь года. Великий день, 9 мая. 9 мая. Альдона, бара бахь ҳаиасуеит уажәшьҭа, нас бара хаҭала бара бтәқәа рҟынтәи иалахәыз дызусҭоу иҭоурых иаазыркьаҿӡаны базааҭгыларц ҳҭахуп, нас анаҩс иара азҵаарақәагь ҳазцәырҵып. Иркьаҿны иуҳәозар, сабду ҩыџьа иашьцәа аибашьраҿы рхы аладырхәит. Сиахцәажәар сҭахуп Цкәуа Манча, 1922 шықәсазы диит, 1941 шықәсазы аибашьра амҩа данылеит. Убри игәалашәарақәа рҟынтәи ирзеиҭеиҳәон, нас сабду изеиҭеиҳәон, иахьтәаз арҭ ҟәарҵага нԥыржәа анышә рықәнаԥсеит. Ахәра ду иоуит, ҩымш ишьҭан. Аҩымш раан дырԥшааит, дрымԥшааӡеит, ала даԥшааит. Убас аибашьра ду далҵит, агәымшәара азыҳәангьы аорден ианашьоуп. Дабеибашьуаз? Берлин, Берлин деибашьуан. Дабеибашьуаз? Берлин деибашьуан. Еиҳараӡак иара иҭоурых, ифырхаҵара, абас еиԥш нас еиҭабҳәоз аҭоурыхқәа, абри бзеиҭазҳәада бара, изҟынтә ибаҳада? Имоҭа исзеиҭеиҳәон, саб иаҳәшьагьы аҭоурыхқәа лдыруан, санду лыԥсы анҭаз лыԥсаҭа бзиахааит, уигьы даара аҭоурыхқәа рацәаны исзеиҭалҳәон, есымша аинтерес ду азкны, са сҿлымҳан, аинтерес сыман. Ус асалам шәҟәқәа даараӡа ирацәоуп, аҩны иҵәахны измақәоу, ус асалам шәҟәқәа ииҩқәаз акраанханы иҟоума? Адокументқәа аибашьра аҿы иацәынхаз адокументқәа ыҟоуп, абар иахьа ишәзаазгеит, шәахәаԥш, авоенный билет ыҟоуп, уаанӡатәи ажәытә паспорт уҳәозар, аудостоверение, проездной билет ҳәа зырҳәо, убригьы убра ирылоуп. Ари гәалашәароуп, ари ҭоурыхуп, ас еиԥш иҟоу аматериал ахьынӡаумоу агәалашәарагьы ыӡӡом ҳәара аҭахума? Нас иара хаҭала аиааира амш дахьаԥылаз, аиааира, иара аибашьра ахаҭа изыннажьыз акрыҟазма? Ахәра иман дырхәума џьаракыр, нас уи нахыс, избанзар, аибашьра анеилга ашьҭахь арахь ихынҳәыз гәабзиарала иуашәшәыраз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан. Ахәра дуқәа иман, ишысҳәаз еиԥш, анышә аниқәыԥса, ахәра дуқәа иоуеит, ҩ-ахәрак, игәы иақәшәеит, ишьапгьы убасгьы ахәра, аҩныҟа дхынҳәит, ҩыџьа аԥҳацәа иоуеит, аԥа иԥсҭазаара далҵхьеит, аха ахәыҷқәа бзиақәа имоуп, амоҭацәа убас, аӡәы иԥҳа ара дынхоит Аԥсны аҩныҵҟа, егьи Грециа даланхоит. Уи ишԥаԥыло дара аиааира ду амш, шәеиқәшәалома? Нас еибышәҳәозар акәхап, дасу иидыруа аҭоурыхқәа, избанзар, ҳаиҿцәажәараҿы Саида иазгәалҭон, ҳаныхәыҷқәаз, лҳәеит, ҳазегь ҳазҵаауан, уара аҭоурых шԥоудыруа, даҽаӡәы. Уажә сара санду лаб деибашьуан, сара издыруа аҭоурых иҵкьыс еиҳаны издыруа сашьцәа, саҳәшьцәа ыҟоуп азыҳәан, лассы-лассы ҳанеиқәшәало, ҳаизҵаауеит дасу имоу информациа. Ус еиԥш иҟоу ацәажәарақәа мҩаԥыжәгалома шәанеиқәшәо? Санду лыԥсы анҭаз, иаҳа-иаҳа ҳаидтәалалон, ҳаизылгон, аҭоурыхқәа ҳзеиҭалҳәон. Аха уажәгьы саб иаҳәшьа дыҟоуп, уигьы даара ирацәаны аҭоурыхқәа лдыруеит, слазҵаауеит, аинтерес сымоуп уи аганахьала. Шәабду иашьа итәгьы хәыҷык ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Уи Цкәуа Ҳақы аибашьра ду далсит, ахәра ду иоуит, ишьапгьы ицәыӡит. Убас иҟалеит аԥсҭазаараҿы, аибашьра далҵны дааит, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага аҩны дыҟан, ақырҭцәа Ешыра ианалала, аҩны инеины иеихсны игәара ашҭаҿы дыршьит. Абриаҟара зхызгаз аибашьра дуӡӡа лахьынҵала, лахьынҵа узахыԥаӡом ҳәа аԥсуаа ирҳәоит, улахь иану. Аиаша азыҳәан, иаҳгәалаҳаршәо, иара аибашьра иаҳа-иаҳа иҳамбо, нас уажәы адунеи аҿы ицо зегьы аҽаԥсахуеит, аха усҟан заҟа гәаҟра, заҟа џьамыӷәа ӷәӷәацыз, техникала реибыҭамра, уажә иауҭаху зегьы ыҟоуп, ирласны иара аҭелқәа роума шаҟа удырманшәало, усҟан аибашьра даҽа еибашьран, еиҳагьы иуадаҩын ҳәа иуԥхьаӡар улшоит. Уажәы амузыкатә ааҭгыларахь ҳаисоит, ашәа лҳәоит Альдона Цкуа. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. прощая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встаёт предо мной. И часто в бой провожает меня образ твой. Чувствую рядом, любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них, родных, желанных, любимых, таких строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них, родных, желанных, любимых, таких строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Нана, насколько мне известно, ваш дедушка тоже принимал участие в Великой Отечественной войне. Расскажите, пожалуйста, о нём, о ваших воспоминаниях, о том, что рассказывали другие члены семьи. Да, мой дедушка Бенидзе Феофан Михайлович и его два брата тоже воевали на войне Отечественной Великой. Значит, один брат, он пропал без вести, второй был убит на войне, ну а дедушка мой, слава богу, вернулся. Но у него история, конечно, интересная, он был в плену. Вот. А я, когда дедушка умер, мне где-то 7 лет было, я вообще практически, ну, с трудом помню. Вот. Это всё рассказы моей мамы. Поэтому он был в плену и даже несколько раз сбегал и всё равно оказывался там. Но в 46-м году он вернулся домой. Ну и чтобы такая была тоже история, чтобы его сразу не пристрелили, потому что он был членом коммунистической партии, у него был партбилет с собой. Чтобы его не поймали, он его съел. Да, ему пришлось это сделать. Вот, так что такая история была с моим дедушкой. Приходила ли в вашу семью похоронка по ошибке, а потом оказывалось, что человек жив? Такое было? Нет, я не знаю. Такие случаи тоже просто рассказывают. Не слышала, не знаю такого. Каким он был в жизни? Он был... Какие черты характера вам перешли, возможно? Вы знаете, у меня мама похожа на отца внешне. И я думаю, что характером тоже сдержанный, мало говорил, но он был очень образован. Он разговаривал в совершенстве на семи языках, в том числе и немецком. Там и греческий, и армянский, и английский, и греческий, и грузинский. Вот. И он писал стихи. Ну, это рассказы мамы, потому что, естественно... Они не сохранились. Вот, к сожалению, он писал стихи и даже написал очерк о том, ну, как это, ну, в плену он был. Нана, какие у него были награды, если они были? Орден Отечественной войны второй степени. Здесь общий такой вопрос. Чем для вас лично является День Победы, 9 мая? Ну, это великий день. Это на самом деле, ребят, действительно великий день, потому что если бы не было этого дня, то мы бы сегодня не сидели здесь, мы бы сегодня не жили, не жили бы наши дети, там, у кого-то внуки, да. И это просто великий день. Я думаю, наверное, этим всё сказано. Альдона? Слықәшаҳаҭуп ишылҳәаз еиԥш, ари акрызҵазкуа ныҳәоуп, наӡаӡагьы аԥсҭазаараҿы иаанхоит, ари ахаангьы ахашҭра ақәӡам. Дара ирыбзоураны иахьа ҳанхоит, ҳгәырӷьоит, ашәа ҳҳәоит. Хашҭра шԥамоу ари? Ииашазы, ари амш ааигәахацыԥхьаӡа ҳара ҳҭаацәараҿы иҳамоуп традициак. афильмқәа ҳрыхәаԥшуеит, ахәыҷқәа надыртәаланы ҳаицахәаԥшуеит, нас ҳазыӡырҩуеит ашәақәа уа афильм иалоу. Еснагь абарҭ амшқәа анааигәахо, абри угәаҵаҿы ацәаныррақәа узцәырҵуеит, игәыҭшьааго, аиашазы. Хымԥада, ари амш хашҭра ақәӡам, ари ҭоурыхуп, ари дара рыбзоурала, усҟан зхы ақәызҵаз рыбзоуралоуп иахьа иҳамоу зегь шҳамоу. Убри аҟнытә иаҳхамышҭкәа ахәыҷқәа наҟ-наҟ еиҵагылоу аҿаргьы зегьы аинформациа маҷны иҳамоуп, аха иара уи иҳамоугьы мыӡыртә еиԥш иҟаҳҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мама. Ну, я тоже скажу, что да, действительно, это великий день, это великий праздник, потому что если подумать, сколько жизней полегло на этой длительной войне и сколько национальностей, это же уму непостижимо, если как вот вдуматься, и какие они испытывали эти все мучения, и трепет такой. Я, например, не могу смотреть спокойно ни один фильм про войну. И песни не могу, ну, я думаю, как и вы, слушать, даже исполнять, еле сдерживаешься. Потому что это же всё такая история, это же все эти жизни, они как бы в нас какой-то степени. Я рада за нас, за всех, что мы хотя бы можем поблагодарить их песней. Да. Каждый, конечно, делает всё возможное для этого. Ну вот у нас есть вот такая возможность в качестве нашего голоса. Нана Черкезия поздравляет ветеранов, и в памяти о ветеранах следующая песня. На вольном, на синем, на тихом Дону походная песня звучала. Казак уходил на большую войну, невеста его провожала. Невеста его провожала. Несчастья, родная, в пути пожелай, вернусь ли домой, неизвестно. Казак говорил, говорил ей: «Прощай, прощай», отвечала невеста. Прощай, отвечала невеста. Над степью зажёгся печальный рассвет. Донская волна засверкала. Дарю я тебе на прощанье кисет, сама я его вышивала. Сама я его вышивала. Будь храбрым, будь смелым в жестоком бою. Аибашьраҿы ашәақәа хәрарӷьаган ҳәа иазгәарҭоит еибашьуаз зегьы, аибашьратә афронт аҿы еиҿыркаауа нас, хҭацәыхак анаалак, ахысыбжьқәа анеиқәтәалак, дара рхала еиҿыркаауаз аконцертқәа маҷӡамызт. Хыхь ҳалацәажәон иара акадрқәа иаҳбо, афильмқәа иҭыху. Аиаша азыҳәан иуадаҩуп, даҽа ганкахьала гәадуроуп ҳара ҳмилаҭ, ҳара ҳмилаҭ аҟынтәи ирацәаҩӡоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз. Иара ҳара ҳабдуцәа рыӡбахәгьы ҳазааҭгылар ҳалшоит. Сара санду лаб, Колиа Аҭырба, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа дахысит, ахәра ӷәӷәа иман, аха убарҭ иҭаацәагьы ишазгәарҭо ала, ишеиҭарҳәо ала, бзиа ибаӡомызт аибашьра аҭоурых алацәажәара. Иара аибашьраан иоуз ахәра иахырҟьаны иԥсҭазаарагь далҵуеит. Аха нас уи ахшара рацәа драбын, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа азыҳәан абриаҟара мыҟәмабара шихигаз иԥсҭазаара ианыԥшыртә еиԥш иҟамлаӡеит, данааигьы имахәҿа дамеигӡеит, дмаашьеит, дынхеит, ахшара рацәа иааӡеит, аха иҭоурых иахьа уажәраанӡагьы имаҭацәа иҳаԥшаауеит, иара асоциалтә даҟьақәа рҿы иҟоуп уи аҩыза алшара, убас еизаҳгаз аинформациа мацароуп. Иаҳҳәар ҳалшоит, ара ахьӡ аҭыгара сыхьӡ ҭызгап ҳәа еибашьра дцаӡомызт, ирзеиԥшыз ԥсадгьылк рыхьчон. Иахьа иаҳзықәгылоу ахәыҷқәа рҭаацәарақәагьы рхатә фырхацәа рымоуп. Урҭ рыӡбахә асценаҿы ирҳәоит ажәала, ашәала. Ҳарзыӡырҩып. Хорошие девчата, заветные подруги, приветливые лица, огоньки, весёлый класс. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. То поднимаешь гору, то опускаясь круто. Лежит дорога наша, и не видно ей конца. И нам всегда помогут в нелёгкую минуту наши верные руки и девичьи сердца. И нам всегда помогут в нелёгкую минуту наши верные руки и девичьи сердца. И рано на рассвете, и после трудной смены весёлые запевки в нашей комнате звучат. Скажите нам, ребята, скажите откровенно, было б скучно, наверно, на свете без девчат. Скажите нам, ребята, скажите откровенно, было б скучно, наверно, на свете без девчат. Хорошие девчата, заветные подруги, приветливые лица, огоньки, весёлый класс. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Ара иааидтәалоу сара сыда зегьы шәаҳәаҩцәоуп. Сара зыӡырҩык иаҳасабала сшәыдтәалоуп. Уажәшьҭа исҭахуп ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы аибашьра иалиааз шәак еицышәҳәарц, мап ацәышәымкуазар. Иара сколлегагьы дшәаҳәаҩуп, ашәа шәыцуп. Катиуша ҳҳәап. Шәааи ҳҳәап. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на Убри ала аԥсуа культура ашҭа аусура ҳхнаркәшоит. Иҳахәаԥшуаз зегьы ирыдаҳныҳәалоит аиааира ду амш. На высокий берег, на крутой.